Né mangkin. Ngiring satuayang. Inggih. Ida dané para pamiarsa sareng sami sané banget kasumayang titiang. Ring galah sané mangkin jagi kawitin titiang antuk nyaritayang. Lampah dané Sang Maruti. Inggih punika anggén titiang pamungkah aturang titiang né mangkin makadi dané Sang Anoman. Jumujug dané ring taman. Nuli mamargi né mangkin makadi Sang Anoman punika ayat ngungsi taman Angsukané. Kapanggih Déwi Janaki. Waradén Taman katemu Déwi Janaki. Wih. Déwa Ratu. Risampun Sang Anoman rauh ring Taman Angsuka, kacunduk sareng Déwi Sita. Sang Maraga luihing budi. Makadi linggih Ida Déwi Sita punika wantah maraga luh luih, luih ri sajeroning pakayunan. Ngandap kasur dané matur. Diastuké Déwi Sita punika luh luih pradnya, nénten naenin ipun nyapa kadi aku, wiakti setata ngandap kasor ri sajeroning punika matur-atur. Ngastungkara jaya, jaya. Né mangkin ngawitin matur dané Sang Anoman malarapan punika, Antuk pangastungkara pang jaya-jaya. Ratu Déwa. Agung Istri. Daging atur dané Sang Anoman punika inggih Aratu Panembahan titiang, Aratu Déwa Agung Istri Palungguh Cokor I Ratu. Husan sungsung Yan kapinih kangkat, yaning dados titiang nunas ring linggih I Ratu usan, I Ratu sungsung, né mangkin liloyang, liloyang punika pakayunan I Ratu. Sang Prabu molihang jaya. Riantukan Ida I Raka, Ida Sang Prabu sampun prasida jayeng rana, sampun ngamolihang irika ring payudan. Suécan Ratu lungsur titiang. Inggih Ratu Déwi Janaki, sané encén punika pasuécan I Ratu durus-durus né mangkin picoya lungsur titiang sané mangkin Ratu. Gelisang tiang tibakin. Daging pinunas titiang ring Palungguh I Ratu sané mangkin, sané encén punika durus ledangang, tiwakang, tiwakang ring sikian titiang. Né encén patut pademang. Sakuala I Ratu mrasidayang punika maosang durusang tiwakang, sané encén punika sakancan Ida Urat makané ané patut punika lasang titiang jagi pademang titiang. Raksasine mangletehin. Sakancan i raksasa punika sané luh-luh punika sané sampun malaksana corah ring anggan i Ratu. Sané nganistayang mangkin. Daging pamunyinipun i raksasa sané luh-luh punika purunipun nganistayang i Ratu. nanging punika wantah mrekatah, wantah gretak-gretak kémanten punika Ratu. Miwah manyungkanin kayu. Purunipun mabaos ring linggih I Ratu sané ngardi punika sungsut nyungkanin pakayunan I Ratu, rikalané Palungguh I Ratu nandang kadukitan. Mapajar pacang nyedayang. Makasami sakancan dayang-dayang raksasa ané luh-luh puniki makejang ngraosang pacang nyedayang punika Ratu. Suécané titiang mangkin. Wantah nika sané lungsur titiang ring I Ratu sané mangkin durus ketelang pawecana tiwakang, tiwakang ring déwék titiang Ratu. Titiang sanggup Yaning sampun tel pangandikan I Ratu, duh kapan titiang nénten sanggup, pastika sayaga sanggup titiang Ratu. Mademang ipun samian. Rengka-rengka taring rembating lemah Ratu, tiwakin titiang majanten sampun titiang pacang ngamatiang punika sakancan ipun I Raksasa Ratu. Mungguing Ida Déwi Sita. Inggih. Riwau sakadi asapunika daging pinunas Sang Maruti, né mangkin mawali caritayang makadi Déwi Janaki. Sang maraga welas asih. Duaning Déwi Sita punika wantah tusning Sang Ratu Luih, wantah kawelas asih kémanten pakayunan Idané. Ya. Tan kahanan manah kroda. Diastuké amonto merekak-merekak pamunyin i raksasa né makejang, nanging Ni Déwi Sita nénten pisan naenin menggah kabrahmantian. Yadin katang i raksasi. Diastuké makasami punika sakancan panyeroan-panyeroan raksasané punika sané wénten ring Taman Angsoka. Sebaosné mangletehin. Dong Ratu, sakancan raksasané punika wantah mabaos ipun ngretak, maka sami punika nganistayang Ratu. Sang Déwi pageh ring kayu. Nanging ké diastuké makatah raksasané sané sampun nganistayang. Nanging Déwi Sita punika wantah jati-jati pageh lajer ri sajeroning pakayunan. Welas asih kajejeran. Setata pageh ri sajeroning pakayunan makadi Ni Déwi Sita punika, maitri, olas asihé punika sané banget kapagehang ri sajeroning pakayunan. Tumuli Ida manyawi. Nuli mangkin caritayang ledang nyawis ngrentehang pangandika makadi Déwi Janaki. Khusan bendung. Daging panyawis Déwi Sita, uduh déwa, déwa Sang Anoman, nang-nang sudang amonto, lesuang-lesuang kabrahmantian I Déwané. Uduh déwa Sang Anoman. Astuké makejang corah parilaksanané raksasané tekéning manira dong doi déwa pedih, uduh déwa, Déwa Sang Anoman, suud-suud I Déwa Pedih Déwa.